Meic guayna ta Khrista zanc khou rui na thuanc riu e. Sa hei aniu khang Ravguangc rui na kakum kaganv gaymei tiilou datna, mei tuang online ministry khou meic guayna Ravguangc tuang la nking tuang cham dat khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku e. Zaucna bam gaymei viewers nunc ta di mpeyna thuanc ku e. Sa aniu mi hei Ravguangc tuang guangcdic khang, Ravguangc tuang gaychamv hei nking lana aniu guay share sw lana, khalei khang aniu katiuna bammei hei mi hei Ravguangc tuang guangcdic kasiamhmei tu hei the. Zauclouna bammei, nkinglouna bammei, share swlouna bammei meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam bui tiiloumei sw kandiu. Asei tuang tingmei khou ai meic guayna khou kathay ncham dat nimei hei, tabui zaeng khou rui aniu lungcsina bam tu cho? Tabui zaeng khou rui nang lungcsi tuang? Mi lam hei aniu meic guayna khou matak na kum duina share swlou ni e. Philippians 4 tuang 15 le 18 khou zauc e thei, kaguayna pa lak khe, kummei timei khou mei tuang bangc ta pa key e thei, aniu Philippianmei nunc guayna Paul khang, Paul na gaychamv tuang taanv taanna bammei ganv khou katuang gospel ministry khou maansei baihmei guay Paul khang nkhaloumei, tiipatloumei mak ge. Kummei tiki Philippianmei nunc guay tuang phuamlingmei nunc guay rui na Paul khang kage naimei kaguay, sandui salan, nabi pheyna pheybaanv, even maansei nganvna tiipatlouna, Epaphroditus ti hei Paul tuang ministry khou nang kage nai ti piu tho twna tiipatloumei tuang phuamling khat e tw sa e. Kum tina Paul rui kum sa e, nangniw sei tiipatloumei tuang suaihiam hei nangniw khang tingkauh nang suai makna nang swan daina laa tow puni de. Ravguangc tuang suaihiam, mei tuang kandih khou ni lungc gay singkhiumei, Ravguangc tuang suaihiam buna laa towmei tuang phuamling nangniw sw puni de twna saloumei tuang passage khou tei asei meic guayna khang ai kathay nchamlou nimei tuang the. Kabangc khou pa key thei aniu how puni, Philippianmei nunc guay Paul khang tiipatloumei hei sandui salan na ramei, pheyna pheybaanv, tak tu tak zang, even tau sa kam kumna Epaphroditus ta nganvna tiipatlouna, Ravguangc tuang gaychamv khang tiipatloumei tuang phuamling e na how e. Kummei zaeng khou sei aniu meic guayna khou ai salou nimei thu, aniu hei lungcsi bammei tabui zaeng khou cho, aniu lungc gay khou tu aniu tiipat ni de tuang e. Nang tiipatna lungc e tei suaimei na nang khou lungc gaymei laa tow puni. Asei hei pastor, deacon nunc guay rui na ramei thei, leaders nunc guay rui na tiipat ni de twna ra ramei thei, kaniw khang pe tii gay khang rui, katuang church gay khang, katuang association lungc gay khang rui na tiipatmei tuang lam ra bam tuang de twna sa e. Nguay, mi kiu ni baihmei zat thu kumna khou ni nuh e. Kummei tiki thamei tiipatmei tuang lam ra bammei nang khang suaihiam laa o tw tuang de. Nang tiipatna lungc e thei nang lungc gayna lungc pun tina, nang tiipat e thei nang khang suaihiam laa tow pun tina, mi hei nang tiipat ni ni de. Aniu lungcsina bammei hei tabui zaeng khou rui cho, nang lungcsi bammei tabui zaeng khou rui cho, nang rana kakhan zauc tiu. Nang tuang tithe tii bam de. Sandui tuang tithe na ram e. Khouringh khou na tuang tithe tii bam de. Ganvnui panu tuang, tingthay panu tuang nang tithe tii bam de. Nang rana aniu rana kakhan lana ai lungcsina bammei tabui zaeng khou rui cho ni. Nang lungcsina bammei nang tiipat ti mak khou rui the twna salou ni e. Kum twna Mizoram rui sa e tu e. Tiipatmei tuang lam tu maansei khou dinclou gay mak khe de, pang pangna dinclou riu twna sa e tu e. Kalam thu tabui zaeng khou rui tiipatmei khou suaihiam nai twna, tiipatlou e tei kaniw ni suaihiam naina lungc kan ni twna kalungcsi dat lana, tiipatmei tuang lam thu nchamlou gay mak khe, dinclou riu twna sa e. Tiipatmei khou suaihiam nai e nzianmei nunc guay. Baptist World Alliance tuang president swna bammei Jack Penney twna samei pu rui kum saloumei tuang lakang khat ai ning, mu ta ningtow bammei khat nai e. Emmanuel Church Tamenglong khou crusade daihmei khat langlou dat kamei speaker swna guang e. Kamei rui samei hei, ai rey khou hei saruk, phay khou saruk khat, phay khou ruh, phay khou nsui, phay khou tamruh kumna tii guang e. Ai lungcsi key zat mak ge. Asei thu ai saruk phay khat khou 90% thu ai Ravguangc khang tina taw lungc ngam tuang the tw sa. Mi 90% lupa phay khat phang di khou kamei lupa rek sakiu Ravguangc khang tii lana lupa ruhna kamei la nimei tei aniu lwm mak bam khui nuh e. Tei kamei 90% tii e tw samei sianna ta ramei na kum chaklou e. Kamei rui tina bammei hei tithe bam nuh e, sandui salan tuang tithe bam nuh the, khouringh khou na tuang bam nuh e, katuang talent, katuang kaganv, katuang ravsuai hei guay hei kamei tiipatmei guay hei chak lana 90% Ravguangc khang tiipat e tw tuang e. Kum twna kakhou hei suaihiam laa towna kamei lungcsi zat makna asei hei ai India khou ram de mi tuang, world khou thu ata ni maansei how towmei khat sa ai akhang biuna lungc bam de twna Jack Penney rui saloumei lakang tei alungning khou ai ningtow tat ta bammei khat nai e. Kum zaeng khou rui sei hei Philippianmei nunc guay khou Paul rui samei ni, nangniw na di de, Atuang ryanramei akhang kage naimei guay khou nangniw tii patloumei. Sandui seilan akhang pham phana kage naimei na makna liamlaina nang tii patloumei tuang suaihiam tei. Bumaengh khou ni hapchang e nang lungc gayna lungc puni de. Lungc gayna lungcmei sw kandiu tho. Mi tuang sakhi tei aniu ni nai khou tui thu sei hei. Tithe tei aniu tiichuina tiimei tei. Tithe na ram mak ge, tiimei, tiipatmei samei taw sa kamei kumna. Leviticus 29 tuang, 27 tuang 30. Leviticus chapter 27 verse 30, Nehemiah 13:12, Deuteronomy 14:28. Mi khou zauc the, all thine increase, sa, all thine increase. Nang Ravguangc khang tii pat nimei hei. Nang tuang lungc patmei guay tei nang tii ni de tuang e. Kumza khou nang sei, nabi tuang tithe tii bam nuh the, handuang ruh khou handuang khat, puat khat khou puat khat, puat ruh khou puat khat, tin ruh khou tin khat, Ravguangc khang themei tei. Tingthay panu tuang tithe, tingthay kabungc ruh khou kabungc khat, Ravguangc khang de. Kabungc sui de kabungc kanei hei Ravguangc khang e. Khouringh kana ruh puan de kana khat tei, Ravguangc khang de. Mi guay aniu tii patna lung khang kage nai e, mi ti hei tii patmei tuang e, tuang e. Aniu sianmei ta sa tuang, tii patlou sa ke tithe khang aniu khamlou ra. Sandui seilan thaymei, nabi thaymei, khouringh khouna thaymei, nang tuang ganvdui panu thaymei. Hei guay hei aniu Ravguangc khang tii pat chuina tii patmei ganv khou. Zek pey nai sam ai 90% tii e samei hei guay ni hei kariuna samei tuang the. Aniu guay ni tii patna lungmei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laatow puni e na kum salou ni e. Paul twna katuang gospel ministry khang Philippimei nunc ni tii patlou bammei hei, sandui na ram makna tii patloumei tuang suaihiam tei Philippimei nunc guay ni laatow kummei tuang sakhi tei aniu how e. Kumza aniu nimei tuang testimony hei, mipu tei ni de tii pat chuimei, mi kai tei ni de tii pat chuimei, mi tuang phuamling tei ni de twna aniu ni mi tuang testimony tingphang khang aniu ni tii pat zauc khou. Tii pat ri tei aniu ni suaihiam laatow puni. Suaihiam laatow tei aniu lungc gayna, kandih khou ni, bumaengh khou ni aniu lungc gayna sw puni e kum salou ni e. Tii patmei tuang suaihiam akhat nai kamei, ai meic gay ni khou salou ni e. Kamei hei thau rey khou thu tii patmei tuang lam thaymei kamei ti katang khou kamei kakhang ryanramei katuangmei guangmei ganv khou o, atuang nai bammei guay akhang sa di ti ke, ai thei kamei ti thu ram ganv ni tu ram khe twna. John D. Rockefeller twna sameipu hei one of the richest man ni, richest man in the world, sai first billionaires. Kamei hei lungc gay rey liangmeipu the twna sa mbaanv kandih khou. Kumna kamei rui na taw thu, kamei tingkum 25 tangc rapmei ganv khou katuang ram lung gay kiu, US khou one of the largest oil refiners ti hei kamei control sw the twna sa. Kamei sin the, katuang refineries tei daic liangmei sw the. Kumna katuang tingkum 31 tangc rapmei ganv khou he become world largest oil refiners. Katuang thau petroleum katuang oil refiner khou kamei daic liangmei akhat own sw the twna sa. Kumna taw kamei tingkum 38 lungc tangc rapmei ganv khou 90% of US oil refiner guay tei thu saruk phay khou saruk rek sikiu tei thu kamei John D. Rockefeller kamei control sw the twna sa. Katuang ram lung gay hei. Kumna by 50 taw kamei tingkum 50 tangc rap nimei ganv khou mi tuang US country khou tei one of the richest men in the country. Kamei lungc gay liangmei sw kan the twna sa. Kumna bammei ganv khou tei katuang tingkum 53 tangc rapmei ganv khou asei thu mbaanv khou lungc gay liangmeipu, kandih khou naimei kaguay tei liu ngammeipu, katuang sw ngammeipu tei asei thu kapumc hei si key the twna sa. Kakhang naw the, katuang panty khou sumei guang the. Kummei ganv khou kamei hei ramh e tu dat nuh mak khe, zang dat nuh mak khe. Kamei hei mbuaimei tak tu kaduina tu lana, tu ruam tu ruammei tei na tu lana kamei hei lungc guang the twna sa. Kum guangmei ganv khou kapammeipu rui maansei guay khou sa the, asei lungc gay liangmeipu, kandih khou first billionaires, he could not sleep. Kamei zip dat ngam mak khe. Kamei nui si nui pat dat ni mak khe, nui pat dat ngam mak khe. Kakhang mi tuang mbaanv kandih khou nai bammei kaguay ramh khat sini kagei mak khe, ga mak ding the ni twna kamei ning pat the twna sa. Kumna neih khat thu kamei hei naw key lana nsuan key bammei ganv khou katuang doctor hei liangmeipu kha kamei doctor nruaimei twna sa. Heipu tei rui na, nang asei kum ringcsuang ni tu ram the, asei kum lungc khou thei kani the twna doctor rui na kata predict swlou the twna sa. Kummei ganv khou tingkum khat hei ryanra guan guang lana, ntaw thu ai hei thei nimei tuang ganv guang the ni tu guangmei ganv khou, kamei hei kamei kalungning khou realization, ai thei kani tha sei thu tingkum guan guang tha doctor saloumei hei, atuang asset, atuang oil refiners, One of the first billionaires, one of the richest men. Lungc gay liangmeipu hei, ai thei kani atuang lanv guay tabui tuang lou ni tha, tabui tuang sw ni tha. Kakhou realization guang the tw sa e. Ai mbaanv ta thu, mbaanv tuang lanv guay ta thu ai control sw ngam ning e ni. Tiki ntaw thu atuang panty ta ai control sw ngam mak ge, ai control sw ngam mak ding e ni twmei John D. Rockefeller kamei mi hei ning pat the tw sa e. Kummei ganv khou taw thu tabui tuang sw khou tu kakhou choice. Ai taw tabui tuang sw khou chu ni, kalung ni khou kamei hei kakhan the tw sa e. Kum ngammei ganv khou kamei rui na kabangc nunc, katuang oil refineries khou taanna bammei accountant, managers, tabui tuang taanna bammei guay ti kaw guang lana kamei ni khat kum sa e. Kabangc nunc, atuang maansei nunc, atuang panty hei sa di the, ai thu tingkum ringc guang thei kani the. Kummei zaeng atuang nai bammei kaguay, asset kaguay, atuang lanv kaguay, atuang khiukhin kaguay hei, asei kamei tii pat lana hospital kasiamh di khou, research centre kasiamh di khou, charity work, nzianlou thaymei, lungcsi lungcraumei khang khang ganv khou mi hei aniu tii patna lungc di khou twmei kamei kawna kamei taanc thau the tw sa e. Kumna katuang foundation, John D. Rockefeller twna, he established his foundation. Katuang foundation company, katuang mi taanc pat khang gaymei khat taanc thau the tw sa e. Katuang foundation ni ling pat lana kamei mi khou tei penicillin thaymei, malaria tuang pu thaymei, tuberculosis tuang pu thaymei, diphtheria, asthma tuang pu hei guay hei kamei rui kasiamh pat lana, pu sang khou mi hei gay taanv hei lungcsi lungcraumei guay khang taanc thau the tw sa e. Kumna kamei tii pat lana taanc thau rap twmei ganv khou, katuang lanv asa tii patna gay taanv hei taanc thau rapmei ganv khou kapumcmei kamei nawna asei kum thei puni the, tingkum luaimei khou thei kani the tei bammeipu tei nzang nzang nzangna kamei hei kapumcmei gay thau de the tw sa e. Kumna tingkum 53 khou, tingkum luaimei ganv khou thei puni the tei bammeipu tei asei thu, tingkum 98, 98 years kamei lungclou lana kamei thei dat kan e tw sa e pu hei. Rockefeller rui Ravguangc ta thuanc kuna katuang lanv guay ta gay taanv khang tii patlou tiki, Ravguangc khang tii patmei tuang thay kiu, kamei charynna Ravguangc tuang suaihiam laa tuang kapanty tingkum 45 sa sa ngam lana lungc kan e, aniu guay how e. Kumna kamei rui na thei nimei tuang hu khou kamei 98 years lungclou lana thei nimei tuang hu kamei note khat hylou e tw sa e. Asei thu ai kabah thay the, ramh guayna hei katuang ding e tw e. Ramh guayna hei katuang ding e means Ravguangc tuang ding e tw tuang e. Ai thu kalatpiuna kamei ningmei khou taanv bam khang na de. Mi hei kamei thei nimei khou ramh guayna realization. O, mi tuang mbaanv kandih khou lungc gay chingkhiumei, first billionaires, one of the richest men, mbaanv khou mi hei atuang panty khang ramh khat si ga mak ding e ni twmei kakhan patna kamei hei gay taanv khang, Ravguangc tuang guangcdic khang, lungcsi lungcraumei tang khang ga khang katuang lanv guay hei tii pat tiki, kamei hei charynna katuang panty hei tingkum zay sanglouna kamei suaihiam laa tow dat kan e. Kumzaeng khou nzianmei nunc, asei aniu ni Ravguangc tuang suaihiam laa tow khou tui tha, nang khou naimei guay tei aniu tii pat khang e. Sandui seilan na ramei mi hei, tii pat ro samei hei, nang tuang ningting, nang tuang kaganv, nang tuang talent, hei guay hei aniu Ravguangc khang tii patmei ganv khou nang lungcsi zat ni ta ramei. Bumaengh khou ni, hamhzangc khou ni nang lungc gayna lungc puni. Kumna thowkumhmei rui na, ai tii pat ta ramh guayna Ravguangc khang luai the tw ni kakhan e. Tiki Bible rui samei hei tei ni ramh mak pu de, nang tii pat nthuihna tii pat bam sini, akhat sa dat di e. Tii pat bam sini kalatdanv piu mak ge tei nang sa de tw dat di e. Matthew 23 tuang 23 khou zauc e the. Luke 11 tuang 42 khou zauc e the. Jisu Khrista rui kum hylou e. Gaylwn swmei, riakdin dinhpouc nunc tw sa e. Khatni Pharisimei nunc, nangniw sansi e da. Nangniw riangtu, makikhwam khatni bakhuat tuang kadam ruh khou akhat tii bam lana, riakdanv tuang nthuk liangmei tw sa e, nchumhmei, zauzian thaymei khatni lwmnuhmei ntaanv the. Kadam ruh tei nang riangtu tuang, makikhwam tuang, bakhuat tuang, sam tu kai liangmei tuang kadam ruh nang tiina ai hei biu the tw bam e. Kummei tei nang maruaymei mi ni tii din de tei mi tii bam sini, nang khou latdanv tuang maruaymei, nchumhmei, zauzian thaymei khatni lwmnuhmei nang khou mak e the. Nang riangtu tuang, makikhwam tuang tai tii bam sini gang mak ge tw e. Mi hei ni aniu tii nin de, lwmnuhmei tuang panty khou ni lung ni, zauzian thaymei tuang panty khou ni lung ni nai, nchumhmei tuang panty khou ni lung ni the. Perfect. Aniu nthuihmei Christian kiu mi sw puni e, kum salou ni e. Kumzaeng khou sei hei, tii pat ro samei aniu syan ta na ram mak ge. Tii pat chuyna aniu sei tii pat zauc khou, Malakai 3 tuang 10 khou zauc e the. Ravguangc rui sa, atan chan zauc. Nang rui tii pat nang lungsing khou na khang tii patmei ganv khou, nang khang tingkauh kaikham lal patna ai suaihiam tiilou mak khwan the. Suai mana nang khang tii patmei tuang suaihiam khou Ravguangc ni tiilou puni e ti tuang e. Nang khang mpham mphana, louchat lakbiu nganvna nang khang bun kei puni e. Mi Ravguangc kalatdanv suai makmeipu de. Asei hei John D. Rockefeller rui katuang naimei kaguay ta Ravguangc khang tii patna lungc dat tiki katuang tingkum 53 khou thei nimei, tingkum 68 khou, 45 years, tingkum 45 kapanty zay sangclouna Ravguangc tuang suaihiam laatow de kamei tabui zaeng khou cho? Tii patmei tuang thay the, tii patmei tuang suaihiam e. Asei aniu ne tii patmei nunc sw khou, tii patmei ai tu syan mak ge, tii pat khang mak ge twna sa tu, syan ta na ra mak ge. Tithe thu compulsory the ni meic guay ni tii bam nimei hei, it is must. Hei tang nabi tuang tithe ni nang tii ni the, khouringh khouna tuang tithe ni tii ni ne. Ramei the, nang tuang kaganv guay ni Ravguangc khang tii pat nina the. Nang tuang talent, idea, nang tuang wisdom hei guay hei Ravguangc tuang guangcdic khang nang tii patmei hei guay ti hei aniu tii patmei ti tuang de. Ai thu syan mak ge, tii pat ngam e twna sa rui sa bam nuh e. Ramei the even hei guay hei nang khang mak se, idea mak khou, nang khang ningting mak tho, khouringh khouna nabi mak tho, nang khang tii pat nuhmei khat nai di di e. Nang tuang prayers, nang tuang ravsuai thu nang tii patna nang lungc bam nuh e ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay aniu asei tabui zaeng lungcsi ni bam tuang cho? Nang lungcsi nimei nang tii pat ti mak khou ri the. Ravguangc khang nang tii pat thay ti makna, asei aniu nai bammei kaguay khou rui, aniu khou nai bammei Ravguangc tuang all thy increase, nang lungc patmei guay khou rui nang aniu Ravguangc khang tii pat chuyna tii pat ri the. Mbaanv kandih khou lungcsi ni tu ramh e, tingkauh thangc ni lungcsi ni tu ramh e, bumaengh khou ni, hapchangc khou ni lungc gayna Ravguangc tuang suaihiam laatowna aniu lungc puni e. Kumna aniu tii pat zauc khou, Ravguangc khang tii pat chuyna tii patmei ganv khou nang tabui nunc si nang lungcsi ni tu ramh e. John D. Rockefeller, one of the richest man, kamei rui kabah thay lana, atuang lam guay hei ramh gang mak ding e, sa ding e na, Ravguangc khang tii patna lungc tiki, charynmei Ravguangc tuang suaihiam laatowna lungc kum kum aniu ne tii pat lana Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowna, bumaengh khou hapchangc khou lungc gaymei ni sw khou tu ta tii pat chuyna tii patmei hei, tii patmei khou suaihiam nai e, tii patmei tuang thay kiu, aniu lungc gayna lungc puni e twna meic guayna khou kadi khou nimei tuang the. Swloumei guay khang Ravguangc khang tii pat thaymei, tii pat chuymei swna, bumaengh khou ni hapchangc khou ni lungc gaymei ni sw kandiu tho twmei hei duina kum salou nimei tuang the, tuang ku the.